Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom me phooj ywg ib tsoom Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv yog Paj Xia Nyaj, kuv zoo siab tau rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau lub caij lub nyoog no thiab. Kuv los ntsib nej nyob rau hnub no, kuv kuj yuav rov qab los tham txog zaj me dab neeg lub hnab tawv plis dua ib zaug ntxiv nyob rau ntu xya. Yog li ntawd kuv Paj Xia thov caw ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom me phooj ywg los yog ib tsoom Hmoob sawv daws ho ua lub siab ntev ntev los koom nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb zaj me dab neeg lub hnab tawv plis nyob rau ntu xya no ho yuav muaj lub ntsiab lus mus li cas. Thaum no ces tub ntsuag qhov tsua lub neej txom txom nyem ces nws ua ib siab mus ua zog nyob rau nram nroog. Ces thaum paj ntaub muab tub ntsuag qhov tsua xa mus txog rau nram nroog nram qhov chaw ua hauj lwm lawm ces paj ntaub txawm hais rau tub ntsuag qhov tsua hais tias, Koj txiv, wb lub neej txom txom nyem li, wb twb tsis muaj tub muaj ki, nyob tsam luag tej saib tsis taus wb, thiab wb los kuj tsis yog nrog luag tej no nyob rau nruab zej nruab zog thiab, tsam luag tej twb tsis nyiam wb, ces koj nyob koj rau rau siab ua hauj lwm no mog. Koj rau rau siab ua hauj lwm es txhawm kom koj tau nyiaj coj los rau wb siv, es kuv rov qab mus rau pem wb qhov chaw nyob, yog hais tias hmo twg yog kuv tsis tau luag no ces kuv mam li los rau nram tsev, kuv mam li los nrog kuv niam lawv pw. Ho yog hais tias kuv tau luag no los kuv mam li pw kuv rau pem wb qhov chaw nyob. Es koj ua txiv los koj ua siab loj loj rau kuv thiab, tej zaum yuav tsis muaj dab tsi, es koj nyob koj rau rau siab ua hauj lwm. Koj txhob nco nco kuv es koj thiaj li qab siab ua hauj lwm thiab koj tsis txhob txhawj txhawj xeeb txog kuv nawb. Ces tub ntsuag qhov tsua nws thiaj tau teb nws tus me koj niam hais tias, Koj niam, ua li ntawd los mas kuv mam li ua ib yam li koj hais, kuv mam li nyob, kuv mam li rau rau siab ua hauj lwm. Es nyob li ntawd koj mus tsev ces koj saib xyuas koj tus kheej kom zoo na mog. Kuv nyob es kuv mam li rau rau siab ua hauj lwm kom tau me ntsis nyiaj txhawm rau wb lub neej es kuv mam li los tsev. Thaum twg yog kuv yuav los no los kuv mam li hais xov tuaj rau koj paub es koj mam li rov qab tuaj tos kuv los tau. Ces tub ntsuag tus me poj niam thiaj ua ib siab rov qab los tsev lawm thiaj tso tub ntsuag qhov tsua nws nyob rau nram nroog thiab nrog lawv ua hauj lwm. Ces tub ntsuag qhov tsua nws thiaj li tau txiav txim siab los hais tias yus lub neej txom txom nyem thiab yav tag dhau los yus tsuas yog nyob rau hav zoov hav tsuag xwb, zaum no yus tau los nrog lawv nyob li no, lawv pub zaub pub mov yus noj ces yus yuav tsum rau rau siab nrog lawv ua hauj lwm. Yus txawm tsis txawj dab tsi los luag qhia yam twg ces yus ua yam ntawd xwb es yus txiav txim siab hlo rau rau siab nrog lawv ua noj ua haus, es lawv thiaj li nyiam yus thiab lawv thiaj li tsis ntxub yus. Ces thaum paj ntaub rov qab los mus txog rau paj ntaub qhov chaw nyob los yog los txog rau tub ntsuag qhov chaw nyob, ces paj ntaub kuj los ua noj ua haus, kuj los ua nkawd tej teb. Paj ntaub kuj xav hais tias zaum no kuv tus txiv nws mus ua hauj lwm nyob rau nruab zej nruab zog lawm, tej zaum kuv tus txiv yuav maj mam hloov pauv zuj zus lub neej nyob hav zoov hav tsuag mus nyob rau no tej neeg zej neeg zos, tej zaum kuv tus txiv nws kuj yuav hloov pauv mus ua leej tib neeg ib yam li peb thiab. Ces thaum no paj ntaub kuj muaj muaj siab lawm ces paj ntaub kuj rau rau siab mus ua liaj ua teb, txhawm rau qhov kom tau cov mov coj los noj. Paj ntaub txawm yuav tau luag thiab tsis tau luag los nws yeej xav hais tias yeej tsis muaj ib yam dab tsi. Yog hais tias txawm muaj dab tsi tshwm sim ces nyob li yav tag ces nws tus txiv yeej yuav tsum muaj dab tsi tshwm sim rau, los yog muaj dab muaj tsov ces yeej tom nws tus txiv ua ntej lawm. Tab sis nws tus txiv nyob puag thaum me me los loj hlob laus li no twb tsis muaj dab tsi, ces tej zaum yeej tsis muaj dab tsi thiab. Ces paj ntaub yeej ua lub siab loj nteev yeej nyob ib leeg rau pem tej hav zoov hav tsuag li ntawd tas li. Paj ntaub nyob ces paj ntaub nco nco paj ntaub tus txiv, ces li ntawm ib lub hlis ob lub hlis xwb los paj ntaub kuj mus saib paj ntaub tus txiv ib zaug, paj ntaub kuj mam rov qab los. Tom qab uas tub ntsuag qhov tsua mus nrog lawv nyob tau xya lub hlis, ces tub ntsuag qhov tsua kuj yog ib tug neeg uas nquag nquag kawg nkaus thiab hauj lwm sib sib tas zog. Yam lawv txib los nws kuj ua, yam lawv tsis txib los nws yeej ua. Ces zoo nkaus li lawv cov thawj coj los lawv kuj nyiam nyiam tub ntsuag qhov tsua kawg nkaus. Muaj qee lub hlis tub ntsuag qhov tsua nws cov nyiaj tawm, Los tej thaum tus thawj coj haj tseem muab ntxiv thiab. Ces tub ntsuag qhov tsua nws kuj haj yam zoo siab, ces nws kuj haj yam muaj siab nrog lawv ua hauj lwm. Tsis hais yuav yog nruab hnub xwb los yog hmo ntuj los tub ntsuag qhov tsua nws yeej ua yam tej yam nws ua tau, ces nws yeej ua tag nrho li. Ces thaum no tus thawj coj kuj nyiam nyiam tub ntsuag kawg nkaus, ces nws mus txoj kev twg los nws yeej hais tub ntsuag qhov tsua nrog nws mus. Tus thawj coj ntawd los kuj yog ib tug Hmoob thiab xwb, ces txawm muaj ib hnub tub ntsuag qhov tsua txawm nrog nws mus hauj lwm. Ces nws txawm nug txog tub ntsuag qhov tsua hais tias, Koj lub neej nyob rau pem vaj pem tsev koj ua dab tsi xwb? Ces thaum no tub ntsuag qhov tsua nws kuj tsis pom qab yuav piav nws lub neej hais tias nws yog neeg hav zoov hav tsuag xwb. Ces nws txawm dag rau tus thawj coj ntawd hais tias nws lub neej nws nyob rau pem tsev ces nws txom txom nyem tas zog. Nws ua lub me nyuam tsev me me es nyob puag pem ntug zos xwb, nws twb tsis muaj vaj muaj tsev nyob. Tab sis nws tau nws tus poj niam, nws tus poj niam ho hlub hlub nws. Ces nws tus poj niam thiaj hais rau nws hais tias kom nws tuaj mus ua hauj lwm es seb puas tau txhiab puas nyiaj txhawm rau qhov yuav coj los ua ib lub tsev rau nkawd ob niam txiv nyob. Thaum nws piav nws lub neej txom txom nyem li no thiab nws quaj quaj li ntawd tag rau nws tus thawj coj, ces thaum no nws tus thawj coj haj yam hlub nws. Ces nws tus thawj coj txawm hais rau nws hais tias, Me kwv, yog koj lub neej txom nyem tag npaum li ko ces koj kav tsij nrog peb ua hauj lwm, es koj twb yog ib tug neeg nquag nquag thiab kuv yeej ntseeg siab rau koj. Ces koj nrog kuv ua hauj lwm es yog hnub twg koj rov qab mus tsev kuv mam muab me ntsis nyiaj tshaj rau koj. Ces tub ntsuag qhov tsua nws txawm hais rau tus thawj coj hais tias, Yawg hlob, koj puas paub txog tej yam tshuaj zoo dab tsi? Yog koj tsis paub los yog hais tias koj paub leej twg txawj muab tshuaj ntsuab los yog muab tshuaj muaj me tub me nyuam no koj qhia rau kuv. Ces tus thawj coj ntawd thiaj li hais rau tub ntsuag qhov tsua hais tias, Me kwv, koj hais li koj puas yog koj yeej tsis muaj me nyuam? Ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li tau teb nws hais tias, Thawj coj, yog kawg kuv lub neej, kuv twb yuav kuv tus poj niam los tau 10 lub xyoo lawm kuv yeej tsis muaj me nyuam li. Xyov yog kuv yeej tsis muaj me nyuam los yog kuv txoj hmoo xwb kuv kuj tsis paub li, tab sis kuv kuj mus kom luag tej muab tshuaj lawm thiab, tab sis tus kam muab los kuj muab, ho tus tsis kam muab los lawv hais tias kuv lub neej txom txom nyem li es nqi tshuaj kim kim ces lawv tsis kam muab. Muaj qee leej lawv hais li ntawd rau yus ces ua rau kuv tag txoj kev cia siab, ces kuv thiaj li kav liam puam chawj los txog niaj hnub nim no. Tab sis yog hais tias koj ho paub hais tias leej twg txawj muab tshuaj no los koj ho pab qhia rau kuv thiab, es kuv tau txhiab puas nyiaj lawm ces kuv yuav coj mus no ntiav lawv muab tshuaj rau kuv. Ces thaum no tus thawj coj no thiaj li hais rau tub ntsuag qhov tsua hais tias, Me kwv, yog li ntawd koj xwb ces koj txhob txhawj. Yog koj nug txog yam tshuaj muaj me tub me nyuam los yog muaj tub muaj ki ib yam li koj hais xwb, ces kuv muaj ib tug niam npawg nws yeej txawj txawj muab tshuaj kawg, tab sis no kuv tus npawg tsis nyob lawm. Rau qhov hais tias kuv tus niam npawg nkawd lub thaj tshuaj ces yuav tsum yog no mus hais tus txiv ua ntej es tus txiv mus tiam lub thaj tag mas thiaj li yuav mus muab tau. Ces thaum no kuv tus npawg nws ho mus hauj lwm txawv nroog lawm ces koj ua siab ntev. Nyob li lwm lub hli kuv tus npawg los ces kuv mam li mus hais nws, tso es mam li muab ib qho nyiaj rau nws coj mus teeb thaj tso es kuv tus niam npawg mam li mus muab ib qho rau koj es koj mam coj mus siv seb ho puas yuav raws tes. Ces thaum no tub ntsuag qhov tsua nws zoo siab heev ces nws thiaj li hais tias, Thawj coj, yog hais tias koj muaj tus neeg paub li koj thiab ces kuv ua koj tsaug ntau thiab kuv thov kev pab ntawm koj. Yog hais tias hnub twg koj noog ho yog tias koj tus npawg los no ces koj hais kuv tso es wb mam li mus. Ces tub ntsuag qhov tsua nkawd rov qab los ua hauj lwm nyob rau tom nkawd qhov chaw hauj lwm lawm. Ces nyob li ib lub hli tom qab ces tub ntsuag qhov tsua nws cov nyiaj hli kuj tau tawm. Ces thawj coj hais rau tub ntsuag qhov tsua hais tias, Me kwv, koj yog ib tug neeg nquag heev thiab koj ua hauj lwm tshaj qhov kuv muab rau koj lawm ib npaug. Ces kuv yuav muab cov nyiaj rau koj tshaj npaum nkaus li ib nrab rau koj nawb mog. Vim rau qhov tias koj lub neej txom txom nyem thiab es kuv muab rau koj txhawm rau qhov koj yuav coj mus ua vaj ua tsev ib yam li koj hais. Ces tub ntsuag qhov tsua nws thiaj li tau hais rau nws tus thawj coj hais tias, Thawj coj, ua li koj puas tau nug koj tus npawg puas tau los? Yog hais tias koj tus npawg los lawm ces kuv yuav nqa qhov nyiaj no coj mus ntiav nws muab ib qho tshuaj rau kuv. Ces thaum no tus thawj coj thiaj li hais tias, No nag hmo kuv twb hu lawm hais tias kuv tus npawg twb los lawm, tab sis kuv tsis tau hais rau koj xwb vim yog hnub no kuv tsis tau khoom. Tag kis kuv twb tsis ua dab tsi lawm es kuv mam li nrhiav ib lub sij hawm coj koj wb mus. Tab sis hais txog ntawm qhov nyiaj txiag yuav muab rau nws xwb ces me me xwb kuv mam li muab. Ces thaum no nkawd kuj ua hauj lwm hnub ntawd ib hnub rov tag kis, ces tus thawj coj thiaj los hais rau tub ntsuag qhov tsua hais tias, Me kwv, koj yuav mus muab tshuaj ces mus wb mus, nyob tsam ib ntsis kuv tus npawg ho rov qab mus hauj lwm lawm thiab, ces tsam ib ntsis wb ho mus tsis ntsib nws thiab ces ho nyuaj nyuaj thiab ho lig lig rau koj, ces npaj tso es wb npaj mus. Ces tub ntsuag qhov tsua thiab tub ntsuag qhov tsua tus thawj coj nkawd thiaj li mus. Ces tub ntsuag qhov tsua tus thawj coj thiaj li coj tub ntsuag qhov tsua mus txog rau tom nws tus npawg. Ces nws tus thawj coj thiaj li mus muab tau ib qho nyiaj coj los rau nws tus npawg, txhawm rau qhov coj mus teev tus niam npawg lub thaj. Ces thaum no nws kuj coj mus hlawv xyab hlawv ntawv thiab nws kuj coj cov nyiaj mus tso rau tom thaj. Ces nws mam li mus hais rau nws tus me niam tsev, ces nws tus niam tsev mam li mus muab tshuaj. Ces thaum no nkawd kuj mus nyob tos li ib nyuag pliag ces tus niam npawg mam li mus muab tshuaj los txog. Thaum tus niam npawg ntawd muab tshuaj los txog tag ces nws kuj los ua ib zaj khawv koob rau tub ntsuag qhov tsua. Ces thaum ua zaj khawv koob ntawd tag ces mam li muab ib qho tshuaj coj los de ntsaws rau hauv tub ntsuag qhov tsua lub hnab tsho. Muab ib qho ntsaws rau lub hnab ris ces thiaj li muab ib qho rau tub ntsuag qhov tsua, nws nqa los kom muab rhaub rau nws tus me niam tsev haus. Ces tus niam npawg ntawd thiaj li tau hais rau tub ntsuag qhov tsua hais tias, Me kwv, koj coj mus ces koj ua raws nraim li kuv hais nawb. Yog hais tias koj tsis ua raws nraim li kuv hais, yog koj ua yuam kev lawm ces kuv cov tshuaj no nws muaj muaj kuab heev, ces nws yuav tshwm sim lwm yam rau koj na. Koj mus ces koj nco ntsoov ua ib yam li kuv hais. Koj mus ces nyob rau lub sij hawm 7 teev sawv ntxov ces koj tsum muab rhaub ib zaug rau koj tus niam tsev haus. Ces nyob rau ib tsam tsaus ntuj, 7 teev tsaus ntuj ces koj rov qab muab rhaub ib zaug rau koj tus niam tsev haus. Ces koj rhaub li no peb hnub xwb ces tej zaum yuav zoo lawm. Tsis tas li ntawd los koj tus niam tsev lub cev yeej zoo lawm ces nyob hnub puav xwb lub cev yeej yuav tsum tus. Tab sis koj yuav tsum rhaub raws nraim li lub caij nyoog kuv hais no rau koj mas thiaj li yuav tshwm sim tau. Ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li hais rau tus niam npawg hais tias, Niam npawg, yog li ntawd ces kuv ua koj tsaug ntau, kuv thov koj, tej zaum koj muab nws yuav tsum raws tes xwb. Kuv ntseeg hais tias tej yam koj ua no yeej yuav tsum yog thiab raws tes nkaus xwb. Ces kuv ua koj tsaug ntau ntau es wb yuav rov qab lawm vim hais tias wb tshuav hauj lwm thiab ces wb yuav tau rov qab lawm. Ces thaum no tub ntsuag qhov tsua thiab tub ntsuag qhov tsua tus thawj coj nkawd thiaj rov qab los txog rau tim tsev. Ces tub ntsuag qhov tsua tus thawj coj thiaj li hais rau tub ntsuag qhov tsua hais tias, Me kwv, yog hais tias no niam npawg yuav kom koj mus ua li ntawd rau koj tus me niam tsev ces kuv tso lub sij hawm rau koj mus tsev nawb. Kuv muab caij muab nyoog rau koj rov qab mus tsev es koj mus tu koj tus niam tsev li ob peb hnub koj mam rov qab tuaj. Saib yog hais tias tom qab ntawd tsis muaj dab tsi los yog tsis muaj teeb meem dab tsi tshuam tshuam rau koj ces koj mam li rov qab tuaj. Es koj yuav tsum nco ntsoov hais tias koj yog ib tug neeg ua hauj lwm zoo zoo es kuv nyiam nyiam koj thiab kuv hlub hlub koj kawg nkaus, koj rov qab tuaj hauj lwm rau kuv nawb. Ces thaum no tub ntsuag qhov tsua nws thiaj tau nqa qhov tshuaj ntawd ces nws thiaj tau los tsev. Thaum lub sij hawm uas nws los txog tsev tsis pom nws tus niam tsev lawm, thiaj li xav zoj hais tias cas twb lig lig twb yuav tsaus ntuj lawm es yeej tsis pom Paj Ntaub li. Xyov yog Paj Ntaub mus dua rau qhov twg lawm es yuav tsis pom Paj Ntaub li. Ces nws kuj mus nyob nyob ib ntsis twb tsaus ntuj zuag lawm los yeej tsis pom li, ua rau nws txhawj xeeb nws tus niam tsev heev. Ces nws thiaj li khiav khuav rov qab los txog rau nram niam tais, los nug niam tais los niam tais hais tias, Tau ib ntus no koj mus ua hauj lwm lawm ces kuv tus me ntxhais Paj Ntaub nws yeej tsis los nram vaj nram tsev no li. Nws yeej nyob rau pem neb qhov chaw nyob xwb, yog tsis pom lawm ces kuj tsis paub hais tias xyov yog nws mus dab tsi lawm. Es koj twb los lawm ces koj kav tsij mus nrhiav kom tau kuv tus me ntxhais na, yog hais tias koj nrhiav tsis tau kuv tus me ntxhais mas yeej tsis tag li os, koj tsum nrhiav kom tau kuv tus me ntxhais xwb. Ces thaum no tub ntsuag qhov tsua nws thiaj li tig kiag lem loo rov qab los ua kua muag poob dawb vog, thiaj li xav zoj hais tias, Ntuj, Paj Ntaub, tsam ib ntsis kuv mus lawm es muaj neeg siab phem ua li cas rau koj, es ua li cas tsam no twb tsaus ntuj los twb tsis pom koj los es yog koj dua twg lawm. Ces thaum no tub ntsuag qhov tsua thiaj li rov qab los txog rau ntawm qhov chaw nyob los yeej tsis pom Paj Ntaub los li. Ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li tawm plaws mus rau tim nws daim teb, tig kiag rov qab mus saib tag nrho ib puag ncig los yeej tsis pom li. Hu npaum twg los yeej tsis hnov paj ntaub teb qhov twg tuaj li lawm. Ces twb tsaus ntuj kiag lawm ces tub ntsuag qhov tsua nws tsis pom qab ua cas nws thiaj mus txog nrog tim tsev. Nws thiaj mus xyuas tej chaw nyob tej chaw pw ces zoo nkaus li kuj tseem tshiab thiab. Mus saib lub cub tawg ces zoo nkaus li nag hmo los kuj tseem rauv taws thiab. Ces thiaj ua rau nws lub siab kaj zog ces thiaj xav tias nyob tej zaum yog mus qhov twg tsis tau los lawm xwb. Ces tub ntsuag qhov tsua nws thiaj li los ua mov ces nws thiaj li los muab ib yag tog raj xyoob txiav coj los rhaub qhov dej. Ces nws muab qhov dej rhaub tau ces nws muab lim zoo zoo cia. Ces nws thiaj li mus pw, ces nws nyuam qhuav mus pw zoj ib pliag xwb ho hnov paj ntaub coj los tso kiag ib qho no dab tsi los ib qho taws rau nrov poog no ces nws mam li tsim dheev. Nws mam sawv tsees los saib no ua cas ho yog paj ntaub mus tho tau ib co plawv toov laj yuav coj los noj xwb. Ces thaum no nws pom dheev nws tus me koj niam mus tho ib co plawv toov laj, ces thiaj ua rau nws quaj quaj, ces nws hais tias, Koj niam, kuv mus lawm es koj nyob es koj nim txom nyem npaum li no thiab los? Es koj haj tseem noj raws cov plawv toov laj no ntxuag koj cov mov xwb los? Es koj tsis muaj dab tsi noj li? Ces Paj Ntaub thiaj li teb rau tub ntsuag qhov tsua hais tias, Me koj txiv, koj quaj dab tsi? Kuv twb tsis txom nyem, kuv twb txaus siab hlub koj, kuv twb los nrog koj nyob. Kuv twb los hlub koj laus li no, kuv twb tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi. Twb tsis muaj yam twg uas yuav nyuaj rau kuv kiag li. Twb yog hais tias hnub no kuv laj laj nyob thiab ntev ntev lawm kuv tsis tau noj plawv kav theej, es kuv thiaj xav hais tias cia kuv mus ntov ob tug plawv kav theej coj los noj no es kuv thiaj li mus xwb. Tab sis vim yog tsis muaj lawm es kuv mus yos tau deb zog thiaj ua rau lig kuv mam los, tej zaum ua rau koj txhawj xeeb txog kuv es koj thiaj li quaj. Tab sis tsis ua li cas, kuv twb los txog lawm ces koj ua txiv koj ua lub siab loj ntees koj txhob quaj lawm. Thaum no tub ntsuag qhov tsua thiaj li so kiag kua muag, ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li hais rau tus me poj niam hais tias, Koj niam, koj twb los lawm ces koj los zaum tom no es kuv nco nco koj li, kuv yuav hais koj. Ces Paj Ntaub thiaj li txav zog los zaum kiag ntawm tub ntsuag qhov tsua ib sab, ces nws thiaj li hais tias, Koj txiv, koj muaj lus dab tsi hais rau kuv ces kav tsij hais. Ces tub ntsuag qhov tsua hais tias, Koj niam, hnub no kuv los saib koj, kuv yeej tsis tau qhia koj hais tias kuv yuav los saib koj, tab sis vim yog kuv muaj lus zoo siab tshaj plaws uas kuv los saib koj ces kuv thiaj li tsis tau qhia rau koj. Kuv los saib koj zaum no, ces kuv nqa qhov tshuaj no los rau koj haus txhawm rau koj lub cev kom wb muaj tub muaj ki. Es koj haus, kuv twb los txog pog tas kuv tsis pom koj ces kuv twb muab rhaub tau, kuv twb muab lim tau zoo zoo lawm es koj cia li haus xwb. Ces Paj Ntaub hais tias, Koj txiv, es cov tshuaj no zoo npaum li koj hais ntag los puas yuav zoo tiag? Ces tub ntsuag qhov tsua tias, Koj niam, txawm yuav zoo thiab tsis zoo los kuv ua txiv kuv muab lawm ces koj cia li haus xwb. Ces Paj Ntaub thiaj li muab qhov tshuaj haus tag nrho, ces nkawd mam li pw. Ces nyob li tag kis kaj ntug txoog xwb ces tub ntsuag qhov tsua twb rov qab sawv tsees los rhaub qhov tshuaj. Ces tub ntsuag qhov tsua rhaub tau qhov tshuaj muab lim tag nrho, rov qab muab kiag rau Paj Ntaub haus. Ces tub ntsuag qhov tsua nws nco ntsoov rhaub raws cov tshuaj li no rau nws tus niam tsev haus tau li peb hnub. Ces tub ntsuag qhov tsua nws thiaj li xav hais tias, thaum no kuv twb rhaub cov tshuaj no rau kuv tus niam tsev haus tag lawm ces tej zaum kuv yuav tsis mus ua hauj lwm lawm. Kuv yuav tsum nrog kuv tus niam tsev nyob li ntawm ib lub hlis seb kuv tus niam tsev ho puas yuav txawv txav li cas. Ces tub ntsuag qhov tsua nws thiaj li tsis kam rov qab mus hauj lwm lawm. Ces nws thiaj li nrog nws tus niam tsev nyob, ces nkawd kuj niaj hnub mus ua teb, nkawd kuj mus khwv noj khwv haus ib yam li yav tag. Tom qab uas haus cov tshuaj ntawd tag li ob lub hlis xwb ces zoo nkaus li tub ntsuag qhov tsua nws tus niam tsev lub cev txawm tus lawm. Ces tau li peb lub hlis tom qab xwb ces nws paub tau hais tias zaum no nws tus niam tsev lub cev xeeb tub lawm tiag. Ces thiaj ua rau tub ntsuag qhov tsua nws zoo siab heev li. Nws thiaj li hais rau nws tus me poj niam hais tias, koj niam, yog hais tias koj lub cev tus lawm tiag ces kuv yuav rov qab mus nram kuv qhov chaw hauj lwm. Kuv hlub hlub koj li, kuv yuav tsum mus ua hauj lwm lawm tab sis kuv yuav mus ua tsaug thiab Kuv yuav tau mus thov kuv tus thawj coj hais tias koj lub cev xeeb tub lawm es kuv yuav los tu koj ib ntus tso. Nyob li tom qab uas koj los daws cev tag lawm ces kuv mam li rov qab mus nrog lawv ua hauj lwm. Ces Paj Ntaub hais tias, Koj txiv, ua li ntawd yog koj yuav mus los koj kav tsij mus es mus tsuag tsuag koj mam li rov qab los. Ces thaum no tub ntsuag qhov tsua nws thiaj li rov qab mus txog nram nws qhov chaw ua hauj lwm. Ces nws thiaj mus ua tsaug rau nws tus thawj coj thiab nws thiaj li mus thov nws tus thawj coj hais tias, Thawj coj, kuv tus niam tsev nws lub cev xeeb tub lawm tiag. Ces kuv yuav mus tu kuv tus niam tsev thiab kuv yuav mus pab nws ua hauj lwm. Tom qab uas kuv tus poj niam yog nws daws cev tag lawm no ces kuv mam li rov qab tuaj nrog koj ua hauj lwm es kuv vam tias koj tseem yuav txais kuv nrog koj ua hauj lwm nyob rau tom ntej thiab. Ces tus thawj coj thiaj li hais rau tub ntsuag qhov tsua hais tias, Me kwv, yog hais tias koj tus niam tsev yeej xeeb tub ib yam li koj hais lawm tiag ces koj rov qab mus tsev los tau. Koj ua tib zoo mus tu koj tus niam tsev, tom qab uas koj tus niam tsev nws daws cev tag lawm no ces koj mam li rov qab tuaj. Koj tuaj thaum twg los kuv txais koj ua hauj lwm thaum ntawd, vim koj yog ib tug neeg nquag nquag thiab hauj lwm sib sib tas zog li. Yam uas kuv txib thiab tsis txib los koj yeej txaus siab los ua, txaus siab ua pub rau kuv tiag tiag. Txawm koj tuaj thaum twg los kuv mam li txais koj ua hauj lwm thaum ntawd es nyob li tam sim no ces koj ua ib siab rov qab mus tu koj tus me niam tsev nawb mog me kwv. Ces tub ntsuag qhov tsua nws mam li rov qab los, ces thaum nws rov qab los txog tsev, ces nws hlub hlub Paj Ntaub kawg nkaus, ces nws yeej tsis pub Paj Ntaub mus ua ib yam dab tsi li. Tsuas yog pub Paj Ntaub ncig mus txog tim daim teb ces rov qab ncig tim los xwb, yeej tsis pub ua ib yam dab tsi, yeej tsis pub dob ib tug nroj li. Ua tshais ua hmo los nws ua tag nrho, nws yeej tsis pub nws tus niam tsev ua li. Nws tus niam tsev ces yog sawv thiab zaum thiab pw xwb. Yog hais tias pw pw thaum twg nkees lawm ces sawv los zaum, zaum zaum thaum twg nkees lawm sab lawm ces nws sawv mus ncig xwb. Ua ua rau nws ces zoo nkaus li nws cia li yuav phaub vog thiab. Tab sis thaum nws zoo li ntawd lawm ces nws tus txiv tsev thiaj li kom nws mus ncig, ncig rau tim daim teb rov qab los, kom nws khiav maj mam khiav mus rau tim daim teb ces rov qab los xwb. Ces nws tsuas yog hais tias nws yeej mus kev li ntawd rau nws tus kheej tas zog kom nws tsis txhob muaj mob muaj nkeeg txhawm rau nws tus kheej nkaus xwb. Ces tub ntsuag qhov tsua hlub hlub tub ntsuag qhov tsua tus niam tsev kawg nkaus li, yeej tsis pub ua ib yam dab tsi li. Ces thaum no tub ntsuag qhov tsua los nws kuj mus khwv tau qhov nyiaj li ntawd lawm thiab, ces tub ntsuag qhov tsua nws yeej tawm mus rau nram zej nram zos, nws yeej mus yuav nqaij tas li los rau nws tus niam tsev noj. Ho qee hnub nws txawm tsis mus yuav los nws yeej mus nkaug ntses rau nram hav dej coj los rau nws tus niam tsev noj. Ces nws tus niam tsev yeej yog noj nqaij li noj nqaij xwb. Ces tom qab uas tus me nyuam hauv plab muaj 9 lub hlis twb yuav txog caij los daws cev lawm, ces plab me nyuam loj loj tas zog kawg nkaus li. Ces thaum no niam tais los yeej cem hais tias, ntshe yog me nyuam dab es yog me nyuam zaj xwb, tsis leej me nyuam neeg es yuav lub plab yuav loj tag npaum li ntawd li. Tej zaum yog me nyuam dab los yog me nyuam zaj lawm xwb. Tub ntsuag qhov tsua mus txog nram zos los yeej hnov luag tej cav ntshoo nrooj hais tias, ob, tus ntxhais Paj Ntaub es mus yuav niag ntsuag qhov tsua pem na, mas nws muaj ib plab me nyuam mas tsam no plab me nyuam mas loj li loj xwb, ntshe tsis yog me nyuam neeg li. Tej zaum mus yuav dab lawm ces muaj me nyuam dab los yog mus yuav zaj ces muaj me nyuam zaj xwb. Rau qhov hais tias mus yuav niag ntsuag no pem qhov tsua pem ces no lub qhov tsua ntawd yeej yog ib lub qhov tsua xwb ces tej zaum yog zaj xwb. Ces nws mus yuav tus txiv ntawd ces tej zaum nws muaj me nyuam zaj xwb. Tej neeg zej neeg zos los luag yeej hais nphoo ntxuas li ntawd xwb. Ces ua rau tub ntsuag qhov tsua nws tu tu siab rau nws tus kheej kawg nkaus. Nws yeej tsis pom qab yuav xav li cas li, yeej yog ib yam li luag tej neeg nruab zej nruab zog hais. Yus kuj tsis paub tias yus yog leej tib neeg los yog yus yog dab yog zaj li. Thaum no yus tus niam tsev lam xeeb me nyuam rau hauv plab xwb los yus yeej tsis paub hais tias xyov thaum yus tus niam tsev es daws cev kiag xyov yuav yug tau me nyuam neeg los xyov yuav yug tau me nyuam dab nyuam zaj li. Ces ua rau tub ntsuag qhov tsua nws txhawj txhawj tas zog li. Ces nws thiaj li mus hais rau thawj Txawj Toog hais tias, Thawj Txawj Toog, kuv los hais rau koj, koj yog ib tug uas hlub kuv tshaj plaws thiab kuv muab txoj kev ntseeg siab txoj kev cia siab rau koj. Kuv los hais qhia koj, kuv tus niam tsev plab me nyuam loj loj tas zog li. Kuv tsis pom qab yuav ua li cas rau kuv tus niam tsev li lawm. Es kuv los hais nej, es yog thaum twg muaj dab tsi tshwm sim li cas los kuv thov koj, thiab kuv thov kev pab ntawm koj, es ua li koj puas kam pab kuv? Ces Thawj Txawj Toog thiaj li hais rau tub ntsuag qhov tsua tias, Me kwv, yog hais tias poj niam ces xeeb tub xwb ces tsis ntshai li. Koj kav tsij nyob twj ywm rau pem qab tsua pem ko, yog thaum twg koj tus me niam tsev nws mob plab yuav daws cev lawm ces koj mam li khiav los hu kuv es kuv mam li tuaj tos koj tus me niam tsev los mus rau tim tsev kho mob, es lawv mam li pab koj yug, es seb puas zoo yuav tau zoo li cas. Nyob tsam ib ntsis koj yug koj pem ces ho yuav muaj kev nyuab los yog yuav tshwm sim ub no rau koj ces nyuab nyuab koj. Ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li tias, Ua li ntawd mas tij laug, yog koj hais li ko ces cia kuv rov qab mus tsev, es yog thaum twg kuv tus niam tsev mob plab li cas no ces kuv mam li los hu koj. Vim rau qhov hais tias kuv twb los hais rau kuv niam tais lawv tab sis zoo nkaus li lawv muaj ntsis cem wb xwb. Lawv hais tias xyov wb tus me nyuam no yog me nyuam dab los yog me nyuam zaj, xyov puas yog me nyuam neeg. Ces lawv hais tej lus no rau wb ces npaum nkaus li lawv yuav tsis tshua xav pab wb pes tsawg. Ces kuv cia siab rau koj, ces yog ib hnub twg kuv tus niam tsev ua li cas ces kuv yuav los hu koj. Ua li los mas me kwv, yeej tsis muaj dab tsi li os, es koj kav tsij mus zov koj tus niam tsev rau pem twj ywm. Yog tias thaum twg mob plab ces koj mam khiav los hu kuv xwb, tsis tas yuav ntshai na. Ces tub ntsuag qhov tsua nws thiaj li ua ib siab rov qab mus zov nws tus me niam tsev rau pem qab tsua lawm. Ces tau xya hnub rau tom qab ces muaj ib hnub ces tus niam tsev tseem hnov mob mob plab lawm. Ces nws txawm hais rau nws tus me koj txiv hais tias, Koj txiv, cas zoo nkaus li kuv twb mob mob plab lawm, es nyob tsam ib ntsis kuv ho yug tsis tau kuv tus me nyuam ne, kuv yuav ua li cas? Ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li hais rau Paj Ntaub tias, Koj niam, koj txhob txhawj thiab koj txhob ntshai, yog hais tias koj mob plab lawm ces kuv mus nram zos, es kuv mus hais Thawj Txawj Toog lawv es lawv tuaj pab wb. Ces nws thiaj li muab nws tus me niam tsev tso pw ib leeg rau pem qab tsua, ces nws thiaj li khiav khiav los mus hais Thawj Txawj Toog. Ces Thawj Txawj Toog thiaj li ntaus hlo ib lub tsheb tuaj mus tos Paj Ntaub los yog tub ntsuag qhov tsua tus me niam tsev rau pem qab tsua. Ces thiaj li muab kiag tus niam tsev ntawd tsaws kiag rau saum lub tsheb, ces thiaj li muab thauj kiag los mus txog rau tim tsev kho mob. Ces thaum mus txog rau tim tsev kho mob lawm, ces zoo nkaus li kuj mob plab heev zuj zus tuaj. Ces thaum no cov kws kho mob lawv soj ntsuam tag nrho, ces lawv hais tias, O, nyob li koj tus niam tsev no nws muaj ob tug me nyuam nyob ua ke na. Muaj ob tug me nyuam nyob ua ke, lub plab thiaj loj tag npaum no. Yog hais tias ib tug xwb tej zaum lub plab tsis loj npaum no. Tab sis raws li peb soj ntsuam saib mas koj tus niam tsev no nws muaj ib khub me nyuam na, muaj ob tug. Ces ib me ntsis ntev loo xwb ces tus me niam tsev tseem mob plab heev zuj zus tuaj. Ces thaum mob mob plab ces kws kho mob lawv kuj muab coj kiag mus rau sab hauv lawm. Lawv kuj tsis pub tub ntsuag qhov tsua mus saib tub ntsuag qhov tsua tus me niam tsev yug me nyuam thiab. Ces tom qab thauj kiag mus rau sab hauv lawm tau li 1 teev tom qab xwb ces kuj hnov lub suab me nyuam quaj nrov rhev. Ces tub ntsuag qhov tsua tus me niam tsev kuj yug tau ob tug me tub. Thaum kws kho mob qhib plho qhov rooj ces tub ntsuag qhov tsua pom dheev tub ntsuag qhov tsua ob tug me tub, ces ua rau tub ntsuag qhov tsua nws zoo siab heev, kev zoo siab kev hais lus los kev quaj. Zoo siab tas zog hais tias sim neej no yeej tsis muaj leej twg pab yus li. Yus mus thov txog qhov twg los luag tej niam hais tias yus yog dab xwb. Es niag zoo li yus ces txawm mus thov txog qhov twg los yus yeej tsis muaj nyiaj muaj txiaj yuav mus them luag tej nqi tshuaj. Es yus nim tu tu siab es nim mus ua ib lub me neej ntsuag nrog mab nrog suav nyob puag nram tej. Es luag tej nim hlub hlub yus, luag tej nim pab pab yus, tsam no kuv thiaj muaj tub muaj ki. Kuv ua tsaug rau txhua yam yav tag dhau los, kuv ua tsaug rau kuv tus thawj coj es lawv mus muab tshuaj rau kuv, kuv ua tsaug rau kuv tus niam tshuaj huv tib si. Ces kws kho mob thiaj li hais rau tub ntsuag qhov tsua hais tias, Koj txhob quaj lawm na mog, peb twb pab tau koj tus niam tsev lawm. Thiab peb zoo siab tshaj plaws, nrog koj zoo siab tshaj plaws rau qhov hais tias koj ho tau ob tug me tub thiab. Ces yeej zoo zoo siab kawg nkaus. Tom qab tau ob tug me nyuam no tag, tus niam tsev kuj muaj zog ces Thaj Txawj Toog kuj rov qab muab lawv cov niam txiv tub thauj kiag rov qab los mus tso rau pem qab tsua lawm. Ces tub ntsuag qhov tsua kuj los tu tub ntsuag qhov tsua pab niam tub nyob rau pem qab tsua. Thaum no mas tej neeg zej zog nim hais nchuav ntws, luag tej nim cem tias niag dab niag zaj xwb es yuav yug tau me nyuam dab me nyuam zaj xwb, es ua li cas twb yog dab yog zaj xwb es cas ho yug tau me nyuam neeg thiab. Luag tej mas tus nim yuav hais phem hais zoo los yeej muaj tag nrho. Tab sis thaum no hais tias tub ntsuag qhov tsua nws tau ob tug me tub lawm ces kuj ua rau niam tais thiab yawm txiv kuj zoo siab. Niam tais thiab yawm txiv ho mam li rov qab tuaj thov txim rau tub ntsuag qhov tsua thiab Paj Ntaub nkawd. Ces niam tais thiab yawm txiv mam li nqa qaib tuaj mus tua rau Paj Ntaub noj rau pem qab tsua. Tub ntsuag qhov tsua nws hlub hlub nws pab niam tub kawg nkaus li. Nws cia nws pab niam tub nyob es nws mus nrhiav rau nws pab niam tub noj, ces nws yeej mus nrhiav npaum nkaus li thaum nws nrhiav rau nws niam noj. Ces nws yeej mus ib hnub ib hnub, ib tsam mam rov qab los txog. Txawm yuav tsaus ntuj npaum li cas los ua txhawm kom pab niam tub tau noj tau haus xwb. Tom qab ob tug me nyuam kuj loj hlob, ob tug me nyuam kuj zoo zoo nraug tas zog li. Ob tug tub kuj txawj khiav kev lam ces kuj tso ob tug tub nrog leej niam nyob. Ces tub ntsuag qhov tsua kuj niaj hnub mus khwv noj khwv haus. Muaj qee thaum ces lawv pab niam tub kuj mus ua teb, tab sis muaj qee hnub ces pab niam tub kuj nyob rau tim qhov chaw nyob xwb. Ces tom qab ntawd ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li hais rau Paj Ntaub hais tias, Koj niam, wb ob tug me nyuam los twb loj lawm thiab, twb txawj txawj mus kev, twb txawj txawj khiav kev lam rau ub rau no lawm. Ces nyob tsam ib ntsis ob tug me nyuam no no ob tug me nyuam li, ces wb twb tau ib qho nyiaj lawm ces wb mus thov yawm txiv nkawd tso es seb nkawd puas kam pab. Yog nkawd kam pab no ces nkawd pab mus yuav ib co no vuas tuaj vov tsev, thiab wb mus no kaw ib co ntoo coj los ua ib lub tsev rau peb nyob rau pem qab tsuas no. Ces thaum no Paj Ntaub thiab tub ntsuag qhov tsua nkawd thiaj li los rau nram zos. Ces nkawd thiaj los thov yawm txiv, ces yawm txiv tsis kam ua. Ces yawm txiv hais tias yog hais tias los nyob rau nram zos ces yawm txiv thiaj kam pab, ho yog hais tias yuav nyob rau pem qab tsuas xwb ces yawm txiv tsis kam pab. Yawm txiv yeej hais tu lus nrho hais tias yog nyob rau pem qab tsuas ces yeej tsis yog neeg tseem, yeej yuav tsum yog dab xwb thiaj li tsis kam los nyob rau nram zej nram zos. Ces tub ntsuag qhov tsua nws kuj quaj quaj, ces nws kuj tau hais rau yawm txiv hais tias, Niam thiab txiv, wb thov neb txog txij no xwb, yog neb tsis kam pab los kuj tsis ua li cas. Ces wb mam li mus peem wb, es wb ua tau li cas wb lam nyob li ntawd tso es kav liam puam chawj. Vim kuv yeej tsis yog leej tib neeg ib yam li nej tiag, nej thiaj tsis kam pab kuv ces kav liam puam chawj. Txawm hais tias nej tsis hlub kuv los nej hlub kuv pab niam tub xwb. Niag zoo ib yam li kuv ces txawm yuav mus tuag qab zeb qab ca los yeej tsis khaum nej taws, yeej tsis chaws nej qhov ntswg qhov twg tuaj. Es kuv mam li mus peem kuv es tau li cas los kuv mam li nyob kuv. Ces tub ntsuag qhov tsua nws quaj quaj ces nws kuj tau rov qab los mus rau pem qab tsuas. Ces thaum no nws thiaj li hais rau Paj Ntaub hais tias, Koj niam, no niam thiab txiv lawv twb tsis kam pab wb lawm ces wb lam nyob rau hauv qab tsuas no twb tsis ntub nag ntub tshav. Ces hauv tej qab tsuas no, tej qab pob zeb no los twb sov sov, ces yeej ib yam li lub tsev xwb es kav liam puam chawj peb cov niam txiv tub peb lam nyob peb cov hauv qab tsuas no. Ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li nce mus rau saum qaum tsua, ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li mus txiav xyoob. Nws thiaj li mus txiav cov xyoob saud laug los, thiaj li txiav laug txiav laug los, txiav tau ib pawg xyoob los rau hauv qab tsuas. Ces tus me niam tsev thiaj li hais rau tub ntsuag qhov tsua tias, Koj txiv, ua li cas koj yuav txiav cov xyoob no ntau tag npaum li, koj yuav txiav los ua dab tsi? Ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li hais rau Paj Ntaub tias, Koj niam, wb mus thov niam thiab thov txiv lawv los lawv twb tsis kam pab wb. Ces kuv yuav muab cov xyoob no tsuav ua nruab, Es kuv twb mus pom pom lawv tsuav lawm ces kuv yuav muab tsuav ua nruab es kuv yuav coj los xov phab no lawm tod. Es kuv yuav muab xov ua ib yam li yog tsev nyob es thiaj li tsis muaj dab tsi los pom peb cov niam txiv tub. Ho nyob li tom qhov peb rauv rauv taws tod ces twb tsis tshua ntub nag, ces cia kuv mam li mus txiav ib co nplooj kuj yem coj los vov rau lawm tod es thiaj li tsis ntub peb qhov chaw ua zaub ua mov noj. Ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li los tsuav cov nruab ntawd. Ces tsuav tsuav cov nruab ntawd tau ib txhais hli, ces tub ntsuag qhov tsua nws mam li tsuav cov nruab ntawd tag. Ces nws mam li muab cov nruab ntawd coj los tsa, nws mam li mus txiav ib co ntoo coj los muab pob zeb sib teem sib teem ces mam li ua cov ncej, mam li teem tau cov ncej khov ces nws mam li muab no ib co coj los ua cov nqaj tav, ces nws mam li muab cov nruab ntawd coj los tsa ua cov ntsa thaiv. Ces thaum nws muab thaiv li ntawd tag ces nws mam li muab cov ncau coj los pav, ces nws muab pav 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 rau tag ces nws mam li tseg ib qho ua lub qhov rooj. Ces nws mam li mus txiav ib co nplooj kuj yem coj los vov rau tom qhov chaw ua mov. Ces nws muab vov tag ces nws kuj muab cov nruab coj los xov ib yam li lub tsev rau thiab. Ces thaum no nws kuj xov tau lub qab tsuas ntawd tau ib lub tsev zoo zoo nkauj rau lawv cov niam txiv tub nyob lawm thiab. Thaum mus txog rau hauv mas kuj yog ib qho niag chaw nyob dog dig thiab xwb, tab sis luag tej nyob nram tej ntsia ces kuj zoo nkauj npaum li lub niag tsev vij laj lawm thiab. Tub ntsuag qhov tsua lawv pab niam txiv tub lam nyob rau pem qab tsuas xwb, yeej tsis kam mus nrog neeg nruab zej nruab zog nyob li. Lawv yeej txawj mus khwv noj khwv haus, ces lawv kuj niaj hnub mus ua liaj ua teb, lawv kuj rov qab los pw rau hauv lawv qhov chaw nyob lawm thiab xwb. Muaj ntau zaus ob tug me nyuam twb txawj txawj hais lus lawm, ob tug me nyuam kuj hais tias kuv niam thiab kuv txiv, ua li cas peb ho nyob rau pem no xwb es muaj qee thaum peb mus tom teb peb twb ntsib neeg coob coob. Qee thaum peb mus no nrhiav ub nrhiav no, peb kuj pom neeg coob coob, tab sis cas peb ho tsis mus nrog lawv nyob es peb ho nyob rau pem qab tsua pem no xwb. Tub ntsuag qhov tsua kuj tsis pom qab teb li cas rau tub ntsuag qhov tsua ob tug me tub. Tub ntsuag qhov tsua kuj hais tias, me tub, niam thiab txiv lub neej tshwm sim los ua neeg yeej nyob rau pem no ces peb lam nyob pem no. Lwm hnub peb muaj muaj nyiaj ib yam li lawv, peb mam li mus nyob rau nram zos. Tub ntsuag qhov tsua nws yeej hais lus dag ob tug me nyuam li ntawd tas li xwb. Nws hlub hlub nws ob tug me nyuam kawg nkaus li. Txawm nws mus nrhiav noj nrhiav haus rau txoj hau kev twg los nws yeej nco ntsoov hais tias nws yuav tsum nqa los kom txog nws ob tug me tub. Txawm nws mus pom txiv hmab txiv ntoo tom tej siav siav los nws yeej yuav tsum de kom tau los rau nws ob tug me tub. Thaum no nws ob tug me tub twb muaj lub hnub nyoog 3 xyoos lawm. Ces muaj ib hnub nws txawm mus nrhiav noj nrhiav haus rau puag nram kwj ha los yog nws txawm mus nkaug ntses lawm. Ces nws txawm tso nws pab niam tub nyob rau pem nws qhov chaw nyob los yog nyob rau pem tsev. Ces Paj Ntaub txawm hais rau ob tug me nyuam tias, me tub, neb nyob es niam mus tom teb tod es niam mus nthua nroj ib me pliag niam mam los. Tej zaum koj txiv twb mus ntev ntev no lawm, nyaj ib pliag zoj saum no xwb ces koj txiv twb los lawm. Ces nej nyob, neb nyob es neb txhob txhoj txhoj puab, es neb nyob kuv mus ua teb ib pliag zoj ces neb txiv los no ces neb hais rau neb txiv hais tias kuv twb mus tom teb lawm es kom neb txiv lawv kuv qab tuaj rau tom teb es neb mam li nrog neb txiv tuaj. Ces ob tug me tub hais rau leej niam tias, ua li ntawd mas niam, koj mus koj, ib pliag kuv txiv los no ces kuv txiv peb mam li tuaj. Ces ob tug me nyuam ntawd mas leej niam thiab leej txiv yeej tsis tau tso nyob ib leeg li ntawd li. Ces nyob rau hnub ntawd ces leej niam txawm mus teb lawm ces leej txiv ho tsis tau los. Ces tso ob tug me nyuam nyob ces ob tug me nyuam txhoj txhoj puab. Nyob rau ntawm qhov nkawd nyob ntawd mas txawm muaj ib daim niag lag zeb ntawm dua tod ces txawm muaj ib nyuag theem qis kiag rau hauv ces yuav mus lawm hauv tus dej thaum uas leej niam no ntaus ntaus ntses los yog nkaug nkaug ntses rau tub ntsuag qhov tsua noj. Ces ob tug me nyuam txawm ua ua si ces sib caum sib caum ces ib tug txawm mus poob nthav rau hauv lawm. Tus yau caum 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 tus hlob ces txawm sib caum sib caum ua si ces tos nco tus hlob los kuj ke khiav ke ntsia tus yau kuj tsis nco qab ntsia tom hauv ntej ces tus hlob thiaj mus poob nthav rau daim qab lag zeb hauv ces tus hlob kuj tau ntog kiag mus rau nram tus ntug dej. Ces thaum no raug kiag tus hlob sab ceg lov ntho, Ces tus hlob quaj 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 nyob rau hauv, ces tus yau los kuj nqis tsis tau mus rub tus hlob li thiab. Ces tus hlob quaj hauv, ho tus yau ces zaum saum daim lag zeb quaj tas zog. Ces ob kwv tij quaj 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 li ntawd, ces xyov nws twb ua nws thaum twg los lawm. Ces tub ntsuag qhov tsua nws mam li los txog rau nram cov qab tsag uas cov qab pob tsawb liab nrad. Ces tub ntsuag qhov tsua mam li mloog zoo zoo ua cas hnov suab quaj cuag dab tsi. Ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li poob siab nthav, ces thiaj li khiav khuav los tshwm plaws rau saum no lub tsag. Ces mam li ntsia dheev mus rau pem ua li cas pom tus yau quaj quaj rau saum daim lag zeb. Ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li tau hu tias, Me tub, ua li cas rau koj, koj ho yuav quaj ua luaj li es koj tus tij dua twg lawm? Ces tus yau pom dheev leej txiv ces haj yam quaj heev, yeej hais tsis tau ib lo rau leej txiv li. Ces leej txiv mam li khiav khuav maub tsuag tsuag los txog ntua rau hauv tus ntug dej ua li cas tus tub hlob ho pw rau hauv. Ces tus tub hlob quaj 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 hauv, ces mam li muab tus tub hlob tsa kiag, ces tus tub hlob mam li hais tias, Kuv txiv, mob mob kuv sab ceg, kuv twb sawv tsis tau lawm es kuv thiaj li pw rau qhov no. Twb yog kuv poob saud los rau qhov no es mob mob kuv sab ceg lawm. Ces thaum no tub ntsuag qhov tsua mam li muab kiag tus tub ntawd sab ceg xyab kiag. Tub ntsuag qhov tsua mam li qw ib suab tias, Ntuj, kuv tus me tub, ua li cas koj txawm poob qhov no es koj sab ceg los lawm thiab es yuav ua li cas? Tub ntsuag qhov tsua cia li quaj quaj, ces tub ntsuag qhov tsua mam li muab nws tus me tub hlob nqa tau nce los txog rau saud. Ces mam li nug tus yau hais tias, Koj niam dua twg lawm? Ces tus yau mam li teb hais tias, Kuv niam twb mus tom teb lawm, kuv niam hais tias kom wb nyob es koj los peb mam li lawv qab no. Ces thaum no tub ntsuag qhov tsua nws tau chim heev rau nws tus me niam tsev. Ces nws thiaj li mus kiag rau tom sab qab pob tsuas tom cov qab xyoob, ces nws thiaj li mus lob kiag tau ib qho tshuaj. Ces nws muab cov tshuaj ntawd tsoo tsuag tsuag coj los qhwv kiag rau nws tus me tub sab ceg. Ces thaum no tus tub kuj mloog tau me ntsis, tus tub kuj ntsiag qhov quaj quaj ntawd lawm. Ces lawv pab txiv tub lawv kuj nyob nyob, ces tub ntsuag qhov tsua nws kuj ua su rau nws ob tug me nyuam noj tag. Ces Paj Ntaub ho mam li khiav los txog, ces Paj Ntaub los txog ces Paj Ntaub hais tias, Koj txiv, kuv twb hais rau ob tug me nyuam hais tias koj los txog ces kom neb tuaj no es ua li cas neb txawm tsis tuaj thiab? Neb puas paub hais tias kuv twb tshaib tshaib plab lawm es kuv tos neb cov su xwb? Ces tub ntsuag qhov tsua nws chim heev rau nws tus me niam tsev, ces nws thiaj li tau hais rau nws tus niam tsev hais tias, Koj niam, ua li cas koj yuav xuaj tag npaum li koj, koj yuav tsis tsim txiaj kiag li? Kuv tso ob tug me nyuam no rau koj zov, kuv tsis tau hais tias kom koj mus ua teb. Kuv tau hais rau koj lawm hais tias kom koj zov kuv ob tug me nyuam es kuv mus nrhiav zaub rau kuv ob tug me nyuam noj. Es ua li cas koj txawm tsis zov kuv ob tug me nyuam li thiab es koj txawm cia kuv ob tug me nyuam sib caum mus poob hauv? Kuv tus me tub hlob sab ceg twb lov lawm, es kuv thiaj li tsis lawv koj qab tuaj tom teb los mas. Ces Paj Ntaub mam li hais tias, Ua, koj txiv, es niam muaj li koj hais ntag, es kuv tus me tub ne ua li cas los? Paj Ntaub mam li khiav khuav los txog nrog ntawm Paj Ntaub tus me tub. Ces thaum no Paj Ntaub tus me tub twb pw qi muag nti lawm xwb. Ces Paj Ntaub mam li los plhws zog tus me tub, ces mam hais rau tus me tub tias, Me tub, niam thov txim os, niam xav hais tias ntshe neb yuav tsis txhoj puab, es niam thiaj li tau tso neb nyob ob leeg, niam thiaj li tau mus ua teb lawm. Es kuv ob tug me tub niam txhoj txhoj puab es sib sib caum thiaj zoo li no lawm ntag. Tsam no kuv tus me tub sab ceg lov lawm es kuv niam thov txim na mog. Niam thov txim os, qhov niam tsis zov neb es niam tus me tub thiaj tau lov ceg li no lawm. Ces tub ntsuag qhov tsua thiab tub ntsuag qhov tsua tus me poj niam nkawd thiaj li tau tu nkawd tus me tub nyob rau pem qab tsuas. Nkawd los kuj tsis coj mus rau tej tsev kho mob li thiab, nkawd kuj yog tu rau pem tej qab tsuas es mus nrhiav tej me tshuaj ntsuab ntsuab los yog tej me tshuaj qab pob tsuas coj los mus qhwv tus me tub ntawd sab ceg xwb. Ces nkawd kuj tu tu nkawd tus tub tau ob lub hlis, ces nkawd tus tub sab ceg kuj zoo me ntsis. Tab sis tshuav cov leeg tseem txuam tsis tau tau. Ces tub ntsuag qhov tsua nws thiaj tau hais rau nws tus me niam tsev hais tias, Koj niam, hnub no koj rov qab zov ob tug me nyuam es kuv yuav nce mus puag saum lub pob tsuas. Puag thaum i kuv mus txiav no kuj yem rau kuv niam noj, kuv mus pom ib tsob tshuaj txuam leeg nyob rau puag saud. Kuv niam qhia rau kuv hais tias tsob tshuaj ntawd yog tshuaj txuam leeg no, Tab sis kuv mus nrhiav tag tej no yeej tsis muaj li, ces muaj ib zaug kuv mus de txiv kuj yem saud rau kuv niam noj, ces kuv mus pom tsob tshuaj saud. Ces koj zov kuv ob tug me nyuam es kuv mus seb tsob tshuaj ntawd puas nyob lawm, yog hais tias tsob tshuaj ntawd nyob ces kuv yuav de los qhwv kuv tus me tub. Ces Paj Ntaub kuj hais tias, ua li mas koj txiv, yog li ces kuv cia kuv zov ob tug me nyuam es koj mus seb puas muaj. Yog muaj no ces koj kav tsij de tsob tshuaj ntawd los qhwv wb tus me tub sab ceg seb puas yuav zoo os. Ces tub ntsuag qhov tsua nws thiaj li tau nce mus rau saum pob tsuas txhawm rau qhov mus nrhiav kom tau tsob tshuaj txuas leeg ntawd coj los qhwv rau tus me tub sab ceg, kom sab ceg rov qab muaj zog thiab sab ceg rov qab zoo, ntshav rov qab khiav zoo li qub. Ces tub ntsuag qhov tsua thiaj li nce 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 mus txog rau puag saum pob tsuas los yeej tsis pom tsob tshuaj ntawd li lawm. Ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me phooj ywg, ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, zaj me dab neeg lub hnab tawv plis ntu xya kuv muab hais los tso tseg txij no xwb. Thov caw ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus ho sib cog nrog kuv mus mloog nyob rau ntu yim seb ho yuav zoo li cas. Thaum kawg no kuv Paj Xias thov foom ib lo lus zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus, kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.